Helo, Rocarmajor yn ôl yma rhan Game a Tube. Wel, heddiw, da ni'n chwarae gêm gwahanol, da ni'n mynd i chwarae FIFA, a da ni'n mynd erbyn Man City, a fy'n hoff dim di Liverpool. So be am gael gêm efo FIFA? FIFA mor awesome. Dwi wedi chwarae FIFA llwyth. Dwi'n chwarae FIFA llwyth. Sgidio nhw, hwnna. Rhyfedd o sgidio yna. Iawn, dwi eisiau bod yn Liverpool. O sgidio pob yn un peth. Fi'n rhyfedd di. Un peth. Lerpwl. Man City sy'n cychwyn. Ffwrdd yma 100 taclo. Doffi pryd yma. Hyn beth dwi'n neud. Dwi'n hoffi fel pryd dwi'n tyfu. Dwi'n sgilio fi. So'n ei fod yn disto hwnna, ie. Dwi'n gwybod sydd wedi siarad, Come on! Liverpool i gora. Bob tro. Liverpool bob tro. FIFA Ultimate Team, ie. Dwi'n meddwl, dwi'n Coutinho yn y players gora fi. Yn players gora fi. Ie. Dwi'n mynd am y gol. Dwi'n chwarae wael. Dwi'n gorau curo. Iawn. Dwi eisiau bod yn player da, dwi'n gorau chwarae FIFA lot yn dda. Hynna beth dwi'n meddwl ti'n actually yn gorau. Mae keeper fi fo. Dwi'n sprint ar o. Os dwi'n gael bel rwan, dwi'n mynd am sprint. Maen nhw'n gallu neud free kicks na dy bu weithio. Oi! Bad one. Yes. Oi! There. Wilfred. Mwy na newydd. Wilfred Boney, chdi gwrna tîm Cymru blaen dwecht. Dwi'n basio. Boom pass. Boom, chakalaka, da. Dwi'n colli games. A dwi'n hoffi na. Beth fi hoffi. So neb hoffi colli, si. Come on. Fi jyst yn mestyn.
Joe Hart, how could you? Joe Hart, how could you? Ja, Joe, bach yna. La na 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 la. Hwnnw gol i chi gynta no. Na. Cos o fi yn swpl y bili yn y beth o stupid. Dwi'n rygbi. O no, dwi'n chwarae rybys. O, da ni'n chwarae hwplws. What a goal! Hwna'n gol down dim fideo. Yay! Oh, really down senses. Cys i'n mynd i bi? Oh, game dum. Dwi am golli dwi'n meddwl. O, ti'n colli fes y Man City? Iawn, come on zwan, sprint zwan. Sela gwmma gana. Macarena. Hyn byd dwi'n ei yn tyfu. Oh, mynd annoying. O, sy'n nes i weld hwnna, Lil, marcio, mysio marcio. Marking. Marking. Na. La. Ne. Pryd o'n i'n Sbaen, o'n i'n can. La. Almost. Dwi'n gorau taclo chdi. Ti di bod mor gas o fe. Tîm chi i gyd wedi bod mor gas o fe. Maen nhw wedi bod y gas o fi do bet. Maen nhw wedi bod y gas true midfielders. Mae'n shot sy'n mewn i'r gol am y Liverpool yn Ie. O, sbiwch os am y record yna. O, ie, ia. Yeah, so sbiwch chi, what a goal! Ar ei lwgen la... Hedison, hwnna. We're going down. Someone cofio sy'n spot swatch it. O ia. Gofio fan. Pas bach. Yeah, what a goal. What a goal na. Yeah, what a goal, yeah. Right, dwi'n fam corners. Tyfi o'n i bod o'n dweud dwi'n fam corners. O'n i'n llwyf crosses da ma bod dim. Oh, Joe Allen. Ww, dwi'n Anthony. Joe Hart, sorry. Dwi'n fam, well. Right, I'm a player, I'm a sayer, la. Show it up, I'm a sliding tackle. Na brif. Agents, there. Oeddech chi'n gweld hynna fanna? Mae Coutinho... Mae Sterling yn mynd. Effort mewn i'r gol. Yes! Ding. Ne. Mynd am awesome, ja. Daniel Sturridge. Hwna, Sterling hwna. Come on. Dwi'n barod, mae Liverpool yn barod. Maen nhw'n barod. Maen nhw wedi arfer. Ys oes o hen i'r newydd di arfer. Liverpool di arfer chwarae gema sy'r... Maen nhw'n sgor! No, dwi'n play... O, gysim corner.
Gesim corner. Gesim corner. Dwi'n just hoffi corners. Offside. O, half time. Ray. Os ydych chi'n meddwl o'r gêm yna, dwi'n meddwl nawn ni stopio fideo yma yn y half time os hwnna'n 11 munud. So, na i weld chi yn y fideo nesa. So, ta!